nanei u tin. Vo kelkot jouse nalu u khangsang uvin. Vo khangluija kisemsa kotki ho kikhangsang uvin. Loupina lengpa chu ahung lut theina dingin. Koiham hiche loupina lengpa hi? Pakai thanei tah le hangtah, galmuna thanei pen Pakai ahi. Pathen in athu simdoh phatthei ibonchauva ding eiboh piu hen lang. Isei ma bang uvin, 24, alha 12, kum 2019, nidan 1 le akimval dong hin, keima Reverend Kaikam in, hiche kot hi asunga lut ho jouse a dinga lungmonna, kipana, Pathen houva hung ho a dinga lhagao lama halna, lhagao lama pilhinna anei a, kipana, chamna, lungmonna anei theina dingin, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hiche kot hi hondohna kanei ahitai. Seima bang uvin, tun ibonchauvin lut u tin na. Tuhin seima bang uvin phat nina chu hung kit tauvin. Phat nina hin, tekatna houbung na number, nungah Hahkonin, 69, ati ahang ibonchauvin kijum tol uvin lang. Hiche sah jou teng tahle, Mission Board Chairman, Pu Hemnathang Haokip, ama, phat tun chomcha kimanchahna diuva, phatna program kihou jouse lhana neipi diu. Lungsetna le jana dimset, hingjing vana um ka Pa ngaitah Pathen. Na lungsetna ka chang uvin tuni phat, kipi phat, ngaitah phat, man le sa hi. Chanpha chanloupi nikho pha ni hoitah ka mu uva. Tuni phat na jong Pakai hiche houin thenga, Pakai kimangcha ding le houin pi ronna kentona ka nei thei jeh uvin Hallelujah tin na min sangpen ka thangvah u ahi. Eiho Pu Jesu na mina ka tao u ahi. Amen. Lemna thusei, Pu Jersey Mate, houbung head deacon pa konin, lemna thusei phat ding tu ama phat tao te. Amen. Pathen in phat phalou eipeuvin, hin sei kit taleu le, ka bin lha, man lha chu. Awina kona, in a kan lut, chun, dedo, thusuh suh ngai na hile. Eiho gam bang chu ahipoi. Sa gam langa, gari accident chu mi 10 athi, thusuh ngai. Hitabang thu chu ka gel a ngai te. Pathen in phat pha le eipe tunia hitabang. Ahouin hi ijat ngam khat a thupi tah chu kahi hin lou. Hitabang houin lutna ding khohsah jal a, phai langa um u le naote ho, namin cheh le cheh jong la. Lamka langa um u le naote ho nahiuvin. Chule, Kanan haosapu le houbung headquarter pu nahiuvin. Chule kholai sunga u le nao, chate naote ho jouse. Hitabang program khohsahna jal a, pen in lah uva. Tu phat kiti hi, tuni nikho hi, Genthei nikho ahi, hitabanga hi koi ho bu jouse chu imangcha lou lai ahi. Ahivanga eihon, ijakai jouse a, abul le le agom dinga hiche houin thilsohna kin program ho neikhohsah uva hitabang phat ho iman thei jal uvin. Amasapen in nangho jouse jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Aphu tabang in, ngam in kati, chegel le Pakai min, ingaidam ho ti. Chan soh tah uva ahile. Hiche lekha hung chu veu tin, hiche, mipi toh kithangtha a isim ding na. Pathen jana ibonchauva ding soh kei na. Pastor pa, iti takin kan sim ding ahin, chule mipi kiti hi mipi hon kitup chet na. Sim ding kithangtha ding u. Chule achaina chu pastor pa le mipi agoma kiti khat ahung um in na. Hile chu ibonchauva khat chana isim ding ahi. Pulpit chule houin hi ipi bolna a kimang ding ham? Pathen phatchoina ding, athutheng kihilna ding, maicham thilpeh chule soma khat pehna dinga kimang ding ahi. Hatchungnung i Pau Pathen alungsetna a eikou pau loupina ding, Chapa Pathen eiho ngailutna alungtohpa loupina ding, chule Lhagao Theng Pathen ilungsung u salvah le thensona eipepau loupina dingin. Keiho hiche in hi kakatdoh tauve. Thakhat chan in simkhom u hite. Tunia pat a hiche houin a le asunga thil jouse hi Pathen a thenga kipedoh ahitai. Chutia chu hiche in hi tunia pat a Pathen houin le taona kimanga, chule Pakai anchon bolna le athupha thangsahna man dinga, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen a kikatdoh ahitai. Amen. Ibonchauvin tou utin, keiman Pathen henga, thensona taona na. Ding, ilungthim cheh uva taona nei u. Tonsotna kikhel ti neilouva. Abang chu, abang hi jinga. Eingailu uva, ka Pa ngaitah mai u, ka Pathen u. Nang kanei khah jeh uvin, kakipah uvin, namin kathangvah u ahi. Hiche in, houin sunga hi, nangma hung kilah jingin tin, eingailu penpen uva, eilhatdoh Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Ima vang uvin, hiche houin hi, Pathen, ikihou theinau le, kithangvah theinau, Pathen kivahchoi theinau. Chule athil theng ho laiya, kin theng ho ibol theinau. Camp Crusade hihen lang, Pathen thu a kihil theina dingin, hopsol maicham te ho, tanlouva, ibol theinau le, ipeh theinau hi dingin, tuni in keima Reverend Kaikam in, Apa, Cha, Lhagao Theng Pathen mina, thensona kanei khan, Pathen phatthei boh tan, kakipah e. Kipa um le dingin, Pu Reverend Kuakun in, Pakai houbung, athah te aisah te ho, Pa Pathen le Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen minin, khatdohna einei tauvin, achunga kipa thu seiyu uvin. Abana chal peipei hiuvin, thilpeh phat, thilpeh phatna hi hilai sei ma chu, tunia, houin theng khatdohna einei peh u Pu Reverend Pu ahin, anina a, Pu Jangkholun, Chukit le Pi Tinkhoneng, hiche ahelou tampi um diu ahin, ipi a tu le chulai a hi thilpeh na hi kinei kigo a, anei kigo lou ham ti lungdong um diu, tia tu seidoh nom u themkhat. Tunia hiche Pakai houbung, houin khat sah a, kha le le, achunga kipuipi hi, Pu Jangkholun le Pi Tinkhoneng in, Pakai jal a, selou hela, thilna nei ta, ahin tohdoh phat na, houin hi kisah ahi ti chu. Hiche jal a chu tunai thilpeh na hi houbung miten, le ni jal a neocha cha la kahin nei nom, thu kahin seidoh, kahin seidoh ahi. Ali channa a Pu Ngamlenkho, Yokhun Mahajon, Shaktiman Mahajon, ama jong pon khat kasilpeh nom uvin, ajeh chu, khoneo akihi, kholasam akihi, paicha genthei te akihi, sopi Ngamlenkho in, Shaktiman khat anei in, hiche Shaktiman chu, Pu Reverend Pu ahin, ka Pu Jangkholun le ka Pi Tinkhoneng, chule Pu Ngamlenkho lungset tah in, Pakai min in hiche langa hi, hung din diuvin kahin kou e. Hilai hin na, photo kap thei thei, kap thei uve. Pu Reverend Pu, Pi Tinkhoneng la. Son hong bilang na, aban balin na. Hai, aban balin tol u tin. An silpeh jou tin, tao le mipi hon kipa kasah na phat so ke du hai. Phat ke te. Amen. Tuni pon chu pon nga la pon ngan tam ngan ahi. Pon ngan tam, chok sia la ngan tam tu mo ke ni la he. Kipa umin, thilpeh phatna chu akipe ding ho, Pu Reverend Pu ahin, ka Pu Jangkholun, ka Pi Tinkhoneng, Pu Ngamlenkho jong. Thalhah lou hela, chulai a hin, Pi Jangkholun jong, kipa thu kahin sei e, nungah ni ho chunga jong, kipa thu kahin sei kit e. Aban cha kit u tin, tua hi houlimna pha. Houlimna jong sei uvin, Pi Tinkhoneng, insung mi u nu. Ama konin houlimna pha chom ngai u te, ama pha ve. Amasapen in, tabang pha pha i ve uva, Pa Pathen chu thangvahna kahin pen ahi. Kei hi, tuni ka kivan na hi, stage langa ding ding ahi ka, ka nop lou ahi. Ka min ahung chong kit in ahile, Meitei ham hile, upai umlou kahung ding lou ahi. Hijongle, ka kipana avel in kahin phong in ahi, ahin ti ho jal in. Tuni houin lutna ding le, tuni hi ka kipana lentah khat aumin, ajeh chu, hilai houbung hi, ima kithopina jong jong akinei poi, insung mama ahin, ahile, kei le Chompipa hin kithopina ding jong hi kanei jong ahi poi, hijongle, neocha cha, ka panna han ho hi nahon lentah in nagel uvin, chuho jeh hin houbung lamkai ho ahin, houbung mipite ho jouse chunga avel in kipana kahin phong in ahi e. Thilpeh hoitah tah neipeuvin, kagel phah lou beh ahin, thempat a seida kagel phah lou ahin, thilpeh chang dinga hi kakingaito lou, keima bol ding, keima a kibol a hi kakigel ahin, avel in kipa thu kahin sei in ahi e. Chuteng le tuni hin, ka kipana anina a chun, tukum kum 2019 Christmas hi, hilai a man dinga hi kum bul a pat a hi naote ni Chingpinu le Chingpipa hi toh kihoulhahna chu kanei u ahitai. Ahinla, chuchu le compulsory ahitai. Akidam a hile Pathen in damna eipeh le hung teitei ding, che teitei ding ti chu lunggon ahi. Hichung chon a chun, houin hi November la lut teitei ding ti chu ahi. Kei le Chompipa kigel a hi, ima kinei hijongle, gari jong kanei pouvin, hijongle, houin ahin lutna hile, baki hen lang ipi hijongle, gari khat ikilah ding, che ding ti hi keini gon ahi. Ahinla, keini kavangpha lheh jengin, houbung lamkai ho hin lunggel them lheh jeng uvin tuni hin, houin lut jong Christmas ani a hi kakop thei jal uvin, avel in, nangho jouse chunga kipa thu kasei in ahi e. Tuni hin, houin jong kagel sangin anom in, ahinai, building, pakka building chu ahipoi, ahinla akho toh, amun toh kilom sel kasa in, grass ma that in aum in, finishing chu avat nalai, chu sanga hung hoi jo nalai ding ahi in. Chuho jouse jeh hin houbung mipite ho nahapanna jal u ahi in, keiho tha khat jong kapon pouvin, hijongle insung mite ho jouse kahel in kipa thu kahin sei kit in ahi e. Tujan a pat a hi man diu hitan nom lheh jengin, chule tuni hin kei le Chongpipa jong, Chingpipa in phone in bol lhon a, tuni a hi houin jong lut ding hitai tile kakipah behseh lhon in, tia chu thil khat kahin poh u hin neocha hijongle, houbung mipite hon Christmas bung ahilou le, function nei teng le, sa nungtah a, omna thei ding, agan nei, mi in adop thei ding ti hi, kahin bol lhon a, kahin poh lhon ahi in, hiche chu hin boi, hin dom u boi. Hiche chu tuni hin houbung lamkai ho hin pen kate ti chu kahin sei nom ahi in. Avel vel in kakipah in, tabang phat pha imu uva, Pathen houin theng tin thei jal uvin, houbung mipite ho jouse chunga kipa thu avel in kasei in ahi e. Chuchu hitin tin lang kakipana jal in maicham kahin koi nom in ahi e. Chuchu chan chu tante, kakipah e. Ahile, kipa umin kan kuteo Pathen in hitabang phat mantam tah eipeh u hi, avel vel a seiya seichim ahilou, phat le nikho chu ahi ti hi kagel in, kahile avel in Pathen kathangvah in ahi. Tunia hi ipi jongle, inkote ho hi, ute ho, chate naote ho, Christmas mankhom a hung ho thu hi nilhah le, Paite ding kisei nan tin. Tu hi, houin lut phat kinei jeh in, houin lang toh kisai themkhat kasei doh nom in. Ipi jongle tunia hung khom ho jouse, minister pa le a driver pa hi in, ateng le ngamsung tah a ipi ham agel thim lou le, force in eibol e ti mai ti hon ahi. Kanan haosapa le headache pui. Tua hi, kholanga mo hi kum eibol lou ding dan a kagel kum a, kaigel a kanei kum ahi. Amani mai mai lou. Minister pa, Pu Chungngapo pa, speaker la pang ding ahi. Ama le vaipa jong hi, kaigel a nei la hi lau kai ta. Ipi jongle, ibol lou jouse hi, Christa jal le kingailut jal le ti hi, seidoh nom sah kit in. Zogam a kon jong kon tahtah kho lou. Phailang a um jong um tahtah kho lou. Aum cheng cheng chu mi li mi nga kisuh tun le um ji. Ahivangin thanom tah in kon an lau le le. Lamkai ho kan pachat uvin tin le, absent lou hi la, thakun ho jouse chunga jong kipa thu sei ding kan sei. Hichun tuni hin, Minister pa le, Kanan haosapu le Headquarter pu kin lheh jongle lungset tah in, jou le an ne khom u tin, an ne jou tin le. Gari inei tah jeh uvin nang kithah da tau tin, tha un tin, thah teitei ding ti jongle, haosapu le Headquarter pu thu thu tan tin. Ipi jongle, kakipah e, ti kalval a sei ding kanei pon. Kakipah e. Pathen namin kija jing hen ti chu mitin sah diu, hiche sah jou teng taole, ibonchauvin tao hiu tin. Taona chai ding chu tunia kin thing hung kimangcha Pu Reverend Pu ahin, aman tunia maicham hung kiveidoh ho jouse jong Pathen khut a lhandoh in nei. Tun. Ka Pa Pathen, na phatna te na chate neichan nei jeh un ka kipah uve, na min ka thangvah uve. Tunin jong Pakai, hiti chun nangma ka vahchoi thei diu le nangma ka houlim ding hiche mun pha neipeh uva, hiche inte neisah tohsah uva, na min jal a kinte ho kahin bolnau phat ka pan uvin, nangma henga ka tao uvin, na chate nei lungset jal uvin, imacha boi um louvin, achaichan geiya nei dinpi jeh uvin, ka kipah kit uvin, na min ka thangvah kit uve. Ka bonchauvin Lhagao Theng a nei umpi un, avel a nangma houin sunga hi na vahchoi la sah khom a um a, na hina thu a kihoulim khom, na kitilkhouna, na henga tao khom na hi kahsen, na chate nei panpi jing tauvin tin eingailu a eilhatdoh Jesu mina ka tao uve. Amen. Amen. Fish score khu 15 ho na. Christmas ngah lal ta ni ma, insunga boina ahilou le thi le man toh a, chule gamsung boi jeh a jong Christmas mang thei lou tampi um ding ahi. Ahinla, eiho houbung hiche lai mun a insung mite chengin Christmas kipah tah in um thei jeh uvin, mipi ho jouse khat le bonchan ana ding u hite. I kom, i jet, i vel a che Merry Christmas tin chibai po chu. Bonin ani to kit tau te. Tuni pi hile, houbung la number 470 langa chu imu uva le, mipi te ho bonchan ana ding u. Hallelujah, hallelujah. Hepa, nei lungset nau, nei hepi nau akidalin, tujingkah pha, O Pakai. Jan thilhen po a kalupna uva tahsa lhagao va damna neipeh uva, jingkah thoh theina pha jong neimusah uva, tua hi, O Pakai, nangma angsun kahin vel thei jeh un kipa thu kahin seiyin nang kahin thangvah e. Nangma lam kanei theina ding phatthei neiboh peh in tin nakoma kathum kit in kahi. Angai ho jouse jong nangman phatthei neiboh peh uva, kaphat ho vaihom ahi. Na Bible theng in simdoh na vahchoi la hin sa ding ho jouse, kaphat ho hi, kapat pon tauva, hatlou lhasam pen hijongle, nakhut a hin kivopsa, keiho jouse jong nangma khut a hin kivopsa hichangin, ka Pakai Jesu hingpum in kahin thum e. Amen. Amen. Phat aban a kicha lou hitin, adap thim jeh hin, tokhom ho a pi ho hi mi ahung gei um nalai ding jeh chun hiche thingsona hi chomkhat ana khongai phat u hitin, tun phat neinom um in chu Pu Janglet, Sapu ama hi phat kanei nom e tin ama phat chu kipe u hite. Amasapen pen in, nikum kum 2019, Pathen in panpina eipeh a, kathohmuna, kathohmuna, tuni in, tukum a dinga, kakitepna tah a, Pathen a hopsom, kanei sunsun hopsom, jatum kati. Hopsom kapeh lou hi kho da chu kam ding lou a, phat chomcha, chomkhat pa koma hi, phat kan koma, kam ding lou ahi. Kasei vang sai, kasei na ni ngai, na ken ka. Kipa umin, phat aban a kicha lou hitin, tua hi, tuni jingkah, Pakai Jesu Christa pen kipapina jal a, hung kitohdoh thil ho ahin, chujongle, hung kisat khom paisa te hin, chule soma hihen lang kipana maicham hijongle, abona, andonna, Pu Hetikan phat ana peh u hitin. Hiche chu hung kichai chai teng le, keima building a um talouvin, BYD te chun labung chu nahin kilah pai diuvin kahin tem uve. Tun Pu Hetikan phat ana peh u. Ecclesiastes Bible in, sana jong keiya ahi, dangka jong keiya ahi tin, thanei pen Pakai in asei, ati. Tujingkah a, jongcha ahin, kolju ahin, sa ahin, mai ahin, maipong ahin, ankam ahin. Chule, bacon ahin, hiche, naosen tin kipapina jal a sum hung kitoh ho jouse ahin. Haosate a kona, haosapa a kona, soma khat ahin, ho jouse. Phat bol a nei hou tin, nim hin tin na hung talange. Ei ngailu Pakai hiche ka Pathen. Na lungset a kajang uvin. Na dinga mol le lhasam tin jong lang. Tujingkah a Pakai. Ka Pakai u Jesu Christa pen, kipapina jal a, siki ana, kanei khamkham katoh ho ahin. Ka pa haosapa a kona soma khat ahin. Chule sa maicham ahin, kolju ahin, bacon ahin, ankam, maipong, mai ahin. Ho jouse Pathen, na maicham phung thei jal in, hiche jouse jal in na min kahin thangvah ahi. Jal a, hatchungnung pen ka Pakai Jesu min a katao ahi. Amen. Reverend te chu lasa hung doh chu mi 12 kitoh chan in. Number chu hei lheh jing in, hijongle lhopcha hijongle lunglut tah in sao chu ngei lheh jing in, amaho chunga kipa thu i phong uve. Aban a ni cha lou hitin, tua hi Bible sim phat hung hi ding ahin, Bible in sim dinga nungah Kimnunnem ama chu kou tau hite. First John bung 4, chang 7, chang 8, chang 7, Pathen chu ngailut chang 7. Ngailut ho, eiho kailut, ngailut chu hite. Ngailut chu Pathen a kon ahi jeh in, koi hile ngailutna nei chan chu Pathen a kon a peng ahin, chule Pathen ahi, chang 8. Ngailutna neilou chun Pathen ahetlou ahi, ajeh itile Pathen chu ngailut ahi. Tupuna Pathen. Kipa umin, tun phat aboncha lou hitin, tua hi thupi phat hung hi ding ahitan, damlheh jongle mipite hon lunglut tah in ngai cheh diuvin, temna kahin nei in, tun Pu Speaker in Pathen phatthei chang pumin, phat hung kilo tale kipa umin te. Houbung mite jouse jingkah pha. Jingkah pha. Jingkah pha, jingkah pha, jingkah pha ahi. Gamgi number one pastor pa Reverend Pu in asei khat. Ka ga geldoh ding chu. Phalbi laitah a hung kai a, adap le, adap le ti ho hi, ahi lou ti chu. 100 lah 100 ti. Adap le na, na sa kicha adap le, adap le ti chu, ti lou na. Adap le ja chu, adap ti hi ti hi gel ding. Pung makhai pung khat ka tou le ti ngai tou ding. Achu hui na lungmong ka complain bol lou ka tou ding ti chu. Reverend Pu Thangse sei chu, ti ka sa chu lou bia. Ahi chu ka chu ka masanga ka gikhompi ho sepai jouse chu. Chu chu, go ho la chu, chu na sei chu. Tuni ka hoi khan khan le, ti mithai na khan ne de. Nao chu hoi tu tu pa, tu ya na mithai tu tu ta, advertise ko bol le, ne tu mai tu. Tongpi hung in lang, tong nunga, ni kine tu, tongpi le, ni kim na, ti khan khan le, wa ko ne de man de. Na ho, de ong khan khan. Nangin, ama na kila wan lou di. Ni ha le na ke na. Kitu na ho na dang chule. Christmas committee ti lou hon, houbung lamkai ho kan hon. Ti ni le bong lou di tong ti ni nan ko hi. Ni ha le tong ko he, he kan ko nang lau. Chule, athumna khat aum nalai. Tuchunga hin, pau tah in, umdan hi Pathen alunghei pou le thil hi aha umlou dan. I ngaito le na. Chi masang chun, hilaiya box a kakoi hi, Prize ho chu hi le bu Bible dang dang. Hi jang han kasei ta. Jang le le. Ta. Lunmin ta. Amani jo pa kile tu na. Iti prize iti sim le pharam ka ngai tu ding. Jang na kasei. La number kite na wang jao. Ita tu ma kin. Thai ma kiti iti iti. Competition na program a jao ho mo mo ha na. Jao ho mo ho ni. Ni kan ni ba ti ma ti kan ti. Ti masang chun tu chunga hin chapa ni le chate ho ni din jang le jong ni tu na tu ka kon na bol pa ni jang ko le le hin. Tu le tua Moria Higher Secondary lecturer lai ta. Koipa ham khat in IAS in mu lou le, lecturer hi le khat a. Ata be be hi. IAS hi thil chom na. IAS bana lecturer ti ho hi post a hoi hoi ta chu. Ho bu mu tia. Hi khat sei na hi lou. Ahi mong mong ka sei hi. Lecturer ti ho hi a hoi ta chu. A len ta chu. Hitabang. Chapa khat, sopi khat, naopa khat neo ti kipa umin. Chule, Gogo jong hi, kei chapa hi ma jong hi, mun kap la, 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 ta um, a gamla, lai Christmas mang da hung na hi, Delhi a pat, in phan ton chu, Air ticket, aboi lai tah, ahah lai tah ma, 20 val a hung le, na ti ho jong le. Ahilouleh, tuin kal hin, amani a kona hi, Christmas fund ti jo, ti ko ti jong chu kahepoi. Sum donation in bol ham chu. Hiche Pathen loupina kamo sei lou ding na. Achu mai la lou ding ahin. Janglal in, Nao Janglal in 5000, Gogo in 10,000. 15 hin het kan tu hin kilou. Haosapu na tin le le tin ni pata na tu lo. Chu, i ga sei lo ti na, kipa um e ti thu ahi. Ani kipa na um sei lo le hin ti ba sei lo. Na pan sei. Ai pi le tu ni, no pa sa lo ni ti yo. Kei hi vang a loi kahi, houin le thah le thu sei masa pen kahi. Avangpha ni cho. Tua mun a na chu na, sa tamtah, nga tamtah ni ho koi lou chu. Ka bang la vangpha ni. Ka vangpha ka ti he na ka kipai. Tuin kal a hi, Janlhah ka in sei tauvin, Janlhah chu ka dap hi, ai ti jong le. Pathen ni ngai chu tu chunga thu ti. Tuin kal a Pathen ni ngai chu. Chu chu. Ajo Bible theng sim nung sim toh tai, Pathen thu ngailutna. Pathen thu ngailutna. Keiho kile chu ka khoh e, ka khoh e, Satan chance ki tu, chance um talou e. Chuti kichai le hi tina. Ya tu ni hi bu hi na. Pum cha kichai le ya. Hi hi, hi sa ma ka sei mo ne. Tin, Hia chu, Pathen in mihemte koma houlimna thupha seipeh dinga hi lung angaito ta. Plan, tulai la project ka chu na. Plan te ta ngaito. Ahile ka gel ding khat chu. Pathen in mihemte koma houlimna sei dinga hi avantilhoi ngan so. Avantilhoi ni, van mi jadial, vana hu cha. Avantilhoi la ka ngan so. Houlimna thupha sei le. Hijongle, avantilhoi jong ahipon ama hin, chapa changkhat anei chu hi, vannoi a hi asol. Hi hi, hesa na tuin kal phat na hi, ani ko da phat na kasei lou nom e. Ama ni phat Jesu chu ahi sol. Ajeh chu mihemten ama hi atahsan teitei na diuva hi, achapa hi sol hi, avel a het dingin kahin sei nom e. Hia hi, i ngaito le, Pathen thilpeh hi sang maseh nai le na, kum san kitahsan kila thei chu. Hia nan kan sei tai, Pathen thilpeh hi sang maseh ding, amite, aman, lhansum a, anam lhante, ami Israel te lou hin, ana san thei talou chu, sang thei talou e. Pathen thilpeh san, asan maseh ding. Hichu Pathen thilpeh hi, i ham tia le tin kal phat na chu. Hachangpa kipana kiti Pathen thilpeh. Hachangpa kipana. Hachangpa kipana ti hi, ipi ham pao la la, sappao ti mang tamtah na mu ni tin, hachangpa kipana ti hi. Ei, Thadou pao a hachangpa kipana kiti pao ngai pi. Ngai mo mo na hachangpa kipana ti. Pao a se India sang mai le pao a se ngai ngai. Sappao a se ngai ngai. Good news ki mo ti pi. Pa hachangpa kipana kiti hi. Thadou pao ko hi se ko. Hoi kasa chu. Ngai mo mo ngai. Hachangpa, adang hi, ichi ba la kipana ni tum talou ki ngai se na hachangpa kipana. Ngai mo mo chu. Ti hachangpa kipana, ti kala hi. Kasei sei chu. Ngai kasei. Hachangpa na kipana, hachangpa kipana ti hi, Luke bung 2 chang 10 na, Gospel Luke bung 2 chang 10, tuna Luke bung 2 hi, Bible bung hi si le le ka so ni te. Kipana kiti hi, hachangpa kipana hi, kahin thil lupna point khat hin. Kipana kiti hi, mi jouse dinga o, na, mi khat na ngai. Nang na kipana hi vanga, nang sa na ni, mi dang dinga pana hi thei chu. Hi thei lou chu. Na, hachangpa kipana hi mo mo. Tu chunga, Modi government in, iti le, BJP in. Thupi pen, Masanga pat ai ho jong le an ko lo ai va. Hausa mi le che lo ya ko lo. Gon jo ko ko a lo. Mori nan lo. Ipi ham, care ti lo na kan kan ti lo. Mi tamtah la North East dinga chu kana chu banga chu kum 10 masanga, ahilou le kum ijat ham masanga, Pakistan a kona, Bangladesh a kona, hou le pi a hung ni mo. Ani la Christian ho, na, Hindu ho, hi ka hung ni mo. Hou le pi a kisileng thei a hung kino lo, India a chiang ta chu, kum 10 a chiang ta chu. Hiche hi ta BJP government hin het ki het lo. India citizenship pi pi le ti chu. Mi tamtah ni lo chu. Mi tamtah dinga kana ha ai vanga amo dinga kipana chu. Hiti a hi ai pi hi jong le kipana kiti hi mi khat dinga kipana um in mi tamtah dinga kipana um na. Chule ani na ha changpa kipana hi, abana ka ga sei nom chu chu ahile. Thil khat i bol le, eima dinga kipana kha chu, midang dinga kana jong aum nei ti chu, ta chu ka sei chu le. Mi jouse dinga hi ahile, ani na chu ahile, ha changpa kipana kiti hi, kipana mei mei hilou. Kipana mei mei hilou. Kipana tahbeh, kipana chan kiti chu ha changpa kipana. Tunia Christmas i man hi, Christian te eiho dinga hiche chu ha changpa kipana ahi. Ijeh inem itile Pakai Jesu hung pen hi, mi jouse dinga hou chu. Ahou lou koima um lou hi, mi jouse dinga hou ahi. Hijeh chun mi jouse dinga hou jeh a ha changpa kipana kiti ahi. Mi khat le le dinga kipana hilou. Gam khat dinga jong kipana hilou. Chule gam jouse dinga, mi jouse dinga hi ha changpa kipana. Kipana ahi ahi, ha changpa kipana kiti ahi. Hichu sappao a, Lord for Adam. Mi jouse dinga jong ngailutna. Mi jouse dinga kipana, hiche hi kipana chu. Hi hi, tun kal phat nei chu, ha changpa kipana chu hiding ahi. Chule, hiche ha changpa kipana laitah a hin ipi ham tina na sei tauvin, min kisut kiti, census ana kibol hin. Hichu Caesar Augustus Imperial, lengpa thok laitah a, ama hi Rome lengte lah a, ana soh le, athanei pen e tin jong akisei. Dih jong dih inte. Ama hiche pa gamvaipoh lai hi gamhing a, van, Bible ve leu chun leiset thil kiti le le. Abona khu hi. BBC News i vet le, vannoi leiset mo tong kiti le. Le mau mai chu. Vannoi leiset mo ko le BBC. Chuti bang Bible le, thusim, Jesu pen khanglai thusim, thusim na chen, vannoi leiset ti le le le. A leiset jong hi atamjo hi, hi dan. Ijeh inem itile Europe ti chu tua Europe ti gam lou pen, chule vannoi leiset na gam phai pen, ti Europe country be a ko ta. Europe ti country 10, 20 na chu. Tega kana na. Europe kiti, Africa gam na jong, chule Asia, chule ho Asia, Minor Asia gam na, Syria gam ko na, Kurinus gam ko. Hiche jouse hi gamvai ko. Caesar Augustus pa. Len mong mong chu. Tulai India hi len khop tai le na. India Prime Minister chu to mo thu lo chu. Hilai a hiche Caesar Augustus lengvai a hop lai a hi India ang jao ta chu, Africa lang, America lang jao, Europe lang, abona jao ko te chu. Hitabang le hi. Ya ta man, asei ha ta hi, asei phat jao chu, Pathen bana be be chu. Hiche man, min sun dinga hi ama ama, mi jouse ama ama, khopi tia kona, min sun dinga thu. Chia chu alou thei lou hila, Joseph le Mary jong hi, aji, hol kai ham set chu. Thil dang le ti lou ve ti. Ati lou le, ti ding ti dan chu. Chia chu Caesar Augustus, thupi, leng thupi, kal ke ding. Kicha na chu, aji vai ham set chu ti a. Tuin kala hi, ahilou le, tunia hi, Jerusalem kiti e, Bethlehem kiti muna hi, tin suna, ahi chu, ti ahi, ti hi, sa mang le le, kasei u ahi. Lama nung kasei tan, scholar hon, Caesar Augusta kipa hi, athilbolna a, achi sot pen le, hichule apha pen hi, census ana bol e, ti kasei pen. Hiche census kiti hi, eiho jong ihet le chu, eiho jong hin, ibol u, ijat min jong ibol u chu. Houbung mite ho. Hiche, eiho hin, India hin kum 10 cheh le census kibol. Kum 10, kum 10. Kum 10 le census kiti chu mihem kisimna, mihem kisimna. San kum 10 le kisim in tin, another, kum 10 le kisim hi, hiche kibol hi ti chu. Ahinla, Juda ho vang hin, kum 10 le kum 4 dan sa. Jews te, 14 years cheh le sa. Eiho kum 10 a sa na. Ti jong hi, khangthah ho, lekha sim ngan, lekha them ngan hi din, knowledge a inei lou tah a chu. Eiho kum 10, 10 a census ibol u, Juda te kum 4 a bol u. Ti jong hi, kasei nom e. Hichun, tuhin Pathen mi ngailut hi, iti kisei jongle, atehpi ding umlou. Atehpi ding umlou. Pathen mi ngailut. Lentah kasei na, example kisei umlou. Achu masang lai, houbung a hin khat in, Pathen mi ngailut hi, alet dan le aloupi dan ho hi, thil chom chom in atekah in, atekahpi ding hi um thei lou. Tuhin kan thil khat kasei chu, ihesa, thusim khat. Shah Jahan kipa hi, aloinu kipa hi sa. Tua khu Pathen mi ngailut hi ken. Kilou kasa chu. Hoi jong kasa. Shah Jahan in ajinu Mumtaz angailut sahna ipi abol a, Taj Mahal asah na. Tuchan keiya India te kiletsah pi pi na. India le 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 va, vannoi a kiletsah pi pi. Chulai hi seven wonder a kong hin tu vang kong lou tu. Hijongle Taj Mahal kiti le India ahelou pi Taj Mahal pi. Delhi a ti kha hung Taj Mahal le lou a hung kile lou. Ahoi dan le lou pi dan. Kei jong kamu Taj Mahal tamtah namu ding ti. Kidang mong mong e. Kei jong kamu nia chu kivang mi bol ko ke ka kati. Kidang na. Tia chu seven wonders of the world. Vannoi leiset a thil kidang tah sagi na kong. Hiche hi Shah Jahan in ibol ham kabol ham ti le, ajinu Mumtaz angailut le sahna bol chu. Pathen mi ngailut dan akilou ve kati chu. Kilou chu. Ti, Shah Jahan in ti mo, Taj Mahal asah hi mo thong lou chu. Mang leng leng tah, Mughal Emperor kiti masang lai, keu leng leng tah hi lai bol hin. Tua hi kum jong sot tah ani lut nin, itiham, alekha hi sim a ahile, kum 22, 22 years lut na sa hi. Taj Mahal. Agra. 22 years lut na sa in, hiva hin, labour ministry hi, mistri ho hi, mi 20,000. Masanga ti leng khang a chu, no, ku ding na nang kun di ve ti, no, um tak ti na. Ti khang lai khang. A chu, India mi kumpi chu, ta chu na tong a ku. Mi 20 val na na tong chu, insai gamsai lou. Sopi a ho ka ka ding mong mong ta ko. Sopi a mi lou. Kila, a kisem pi hon kilou na. So ho hi Afghanistan na, Rajasthan, a ni le South Africa la, ki pung na. Ipi na po ha. Tulai ta ho gari la ko, train dam ko. Insai, sai, sai. Sai hi, 1000 ta ho sai hi, ti po. Sakol ko. Ka, Taj Mahal Agra kiti ka, ka na ti u si he, ta koma ko Agra Fort kiti, Shah Jahan kiti lengpa in, kisolbona ni, kitia ko, ato vai la ni no Mumtaz ni kiti la no. Jamuna Varun koma ko na, ngui, dewa sa. Chua lengpa ni ko na ko sum pe o, ti ho ko bin sum ti ti. Ko ya, ko na da ma chen, mo mo na ko, da ma o ko na, ko yong le ni ko. Ibola chan ga kibol ham tile, Shah Jahan in aji angailut tah, Mumtaz ngailutna vetsahna sa. Chuti bang chu chu. Thusim a het thei dinga chu, Thusim a isei lou kihe thei poi. Pathen in jong, me asei sa mihem te hi, angailutna hi kidang chu. Alon in ihet lou. Ama toh kihou mat kitna ding le, ama toh kijop mat kitna dinga lampi, pung mumang a aum lou phat na hi, chapa thangkhat seh anei chu, ahin sol a le, ahung ding hi chu. Ti hi chu, ti tabang chu hi ngaituna. Hia chu, Shahjahan phat sung hi, Shahjahan phat sung hi, chulai golden age. Hangnu tah na, kisei golden age ti chu, kai anung ni. Chutabang chun, lou chunga prai te kachan pula pa chun, ipi abol em tile, kul han lai chai kai, kum jan han tam masanga chu, Bible chim le na, tam tam na mu ni. Greatest is love ti. Bible ka sim a, Bible chunga greatest is love ta ji le. Bible tong ting ha mo, ba se mo a si chu. Lungthim nei ta. Mi ho se le lekhabu mi, greatest is love ti le, love ti mi ho se ti ngai nom chu. Thusim ngai le pai, ta ka to ke to asim sunga Bible ti na, na. Lungthim a pa ta, greatest is love ta Bible mi si. Hiche lai chu, ipi a ta ki ti se, ta la mo na. Agar ha, khu ata, greatest is love. Ti ho hi um e chu. Ti hi, Shahjahan ajinu angailut chungchang a themkhat kaga sei ahin, achaina lama khat le ni kaga sei nom kit chu ipi ham iti ahile. Tulai hin, Minsut census kiti, culture le custom in bol hi, India te nang tua kiti ti la. Electoral roll, long bol nang tu hin, ipi kiti ham tile, Aadhaar kiti, khat hi akibol to. Hiche jong hi India ding, citizenship tah hetdoh dinga kibol chu Aadhaar kiti jong hi. Tulai a hiche neilou hi, phat khat le India mi jong hilou, foreigner jong hilou. Na, Aadhaar neilou mi ho hi, tamtah khat lou le, amu na neilou hi to, abulu khat lou. Ipi a nom ni, Burma le ni hilou, Burma chu ni hilou. Na, America te le ni hilou, Pakistan le ni hilou, Bangladesh a mo kin, Bangladesh a hilou, India le ti khat hung hi. Iti hi a pa, pa. Tuchan tan he hi chu ipi ham ti le, Satan number ti loi lo che. Iti ahi poi ti hi, hoitah a explain bol thei nung le, themkhat kaga sei doh nom ti ipi ham ti le, USA ten kum 70 masanga hi ipi ham, Social Security number ti uva, kihon a dan uva ani u ta. Ani u ta. Min ama gam, ama gam a tabang ani su. Ama gam, ama gam a. India hi Aadhaar ti. Tua hiche Satan number hi ahile Jacob song kum na 6 train hin hiche Satan number hi digit thum bou kila 666 Satan a. Digit thum le le hin eiho tua India na bol Aadhaar number le digit 10 na ni chu 12 digit. Kibang lou pi. Tekah thei lou pi. Ni le sia ber kum tan ta sa hi ta. Kum na ni thei. Apong na ni tu nei lou tu ka thei lou, na thei lou, ti mo la na. Liberation na. Atu tu ko tu tu mo ti hi tam sa ram ka ho tu mo ti. Ya chu phat pang khat ding la ka sei nga. Aadhaar nei lou tu ka ho hi. Foreigner ai lou. Refugee na hi jang. Foreigner na hi jang. Kihelou te, na puna, kihelou te. Kihe, hichun tui kal phan hin, houbung mite ho, isei nom u tan, ahijongle, ipi jongle, Pathen mi ngailu, ti ti ha sei ti nom ahi, hatah pa kipana, hatah pa kipana ti hi, ichan a kipana chu hatah pa kipana soh thei pon, kho khat le le kipana chu hatah pa kipana soh thei pon, vannoi leiset mi jouse, kitoh chan a kipana chu hatah pa kipana ahi ti hi isei nom u ahi. Hichun tui kal phan hin, sopite ho, houbung mi ho, jan ha isei bang chu tuni le, sun lang le, lamkai te ni hin bol in tin, lenkhom langa chu tuni bou hi, kai man nei chu ahin, lenkhom ho toh kisuhhat toh, Bible competition, Bible quiz ti ho hi kibol ahi, kibol thei thei kibol ding u ahi. Ti hi kasei nom in, alom tan hung pang u hi, avel in request kan bol kit in ahi. Hichun, tujing kal in Pathen in eipeh naosen hi, keima huhhing dinga hung peng ahi. Chule Bethlehem a ana peng nung le tunia hi keima lungthim chunga apeng ahi ti hi nakilah ahile, tujing kal Pakai Jesu hi nanga dinga hung peng ding ahin, la simpan, namtin dinga keima hung peng ahi tia kasei tai. Hi tujing kal phat na hi, ilungthim cheh uva hi Jesu hi ipengsah ding ahi, nakilah ahile peng ding ahi ti hi, isei nom u hen lang, phat hi ipi ham le, tujing kal phat na Pathen mi ngailutna thu lunglut tah a ngai ho jouse chunga Pathen in phatthei boh tahen o. Kipah e. Kipa umin, Pu Speaker a konin, Pathen thu aitah chu i ngaikha tauvin. Lalamkai hon houbung la number 83, 83, akihol uvin lang. Hilai hin suna, Joasima bong hin chun competition ani um ding ta jeh chun, Sunday School, Age Group Sunday School hi aum a le, chapang ho hi, oja ho cheh hin, beginner a hin, primary chule junior, senior ti ho hi, oja ho cheh in mopoh piu hen lang, lungset tah in, amin list a koi koi kigo ngam ti hi, nei vettup pi leu chun, ajo le pai lam ding ahi jeh chun, aum talou a ahile, PYD lam hon, hichu mopohna nei neipi ding kahin tem e. Tua hi kilhadohna la, houbung la number 83 in sa diu. Chujou teng le mipi ibon uva itao khom diu. Christmas damsel a imu kipana, kipa thu Pathen henga isei khom diu hintin, hichea khumkhana ding chu hile, Nu Tinkhoneng ding ahi. Tun houbung la number 83 chu mu uva le mipi Pathen jana bonchan ding khom u hite. hahsatna te ho kitup tah a nei chaisah jeh un, kipana, thangvahna, loupina nangma kahin peuvin ahi. Amen. Pakai, tu jingkah in nangma hung penna ha changpa kipana, ni loupi nei musah uva houbung mite ho, insung mite ho, dama nei koi jeh uvin lang, avel in nangma kathangvah in ahi. Pakai, nangma loupina hung chang in lang, tun kilhadoh tau jong leng Pakai, kamakho uva ka program ho, nangma loupina dinga kabol dinga kakigotna ho jouse, phatthei nei boh diuvin, phatchomnung pen ka Pakai Jesu mina kahung taokhom u ahi. Amen. Houbung mi.